non Ma faccio la regge Ecco, devi stare calmo Madonna Fantastico Deve cadere un'arma prima o poi Oh È morto, ma quello non ha fatto niente No, via al centro, via tutti No, sono morti Aia! Quella che volava era C'è un'arma che è volata tantissimo Dai, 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 bello quello scivolo Oh, cazzo Manca calcio, porca troia Aia, no, no, vai via Manca la canzoncina, è fighissima Aia, aia, pezzo di merda Oh, oddio Colpo in testa Via Guardalo, abbiamo ucciso con un colpo Aia, aia Fa molto mine in black questa cosa No No, questa era di classe Ammazziamo, ammazziamo, ammazziamo Buttalo giù, buttalo giù Aia No, no, via, no Sì Aia Falcura No, sto morto io Perché? Buttalo giù, buttalo giù No! Aia, sono morto Sei morto Sei morto No, no Ha vinto lui Ha vinto lui Non ci credo No, vabbè No, vabbè Voglio piangere Eh, eh, eh No! Ti l'ho salvato a cui No Salta, salta, salta Sì! Sì! Ciao, loridis Aspetta, quando? Cosè? Oh, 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 oh Casse di merda Casse di merda Casse di merda Cavabongo! No, non lo fai chiarissimo Io fai chiarissimo Io fai chiarissimo Sì Aiuto Mori, mori, mori Pezzi di schio Mori, mori Sì Aia Sei un animale Spara Dio Ma fammi via quello Oh, oh Vabbè, però non vale Ho vinto io Ma cosa? Sono volato Che cosa? Oh, oddio Che cosa è successo? Che cosa è quella cosa? Che cos'è? Aiuto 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 Mi vuole male Ce l'ha con me Aiuto Amici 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 Ah, io die Spamma, lo spammma Ha perso il bazooka Zooka coglia Eko, c'ho la spagna Eko Che vuoi tu? Lascia via Madonna che colpo Come? Che trick? Che trick? Wata Wata No Niente Wata Su la gamba Madonna calci in faccia Oh, ma che vuoi tu? Aia Minchia Come cazzo ha fatto? Non toccateli È meglio per voi No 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 Moriamo tutti insieme Vaffanculo Ok, ok, ok Aia Ma perché voglio? Valla a prendere Valla a prendere Valla a prendere Guarda che stronza ha vinto lui Rezi Cazzo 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 Wata Wata Vado via Ma perché quello dice Wata in falfetta Vabbè ragazzi Stiamo dicendo Ciao, ciao bazook Oh bazook Come on Come on bazook Come on Come on Come on Come on Ma io ho la coroncina Ciao bazook Da me non sei lì comunque Oh bazook Oh bazook Oh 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 Aia Ah è proprio giustiziato Aia Vaffanculo Dai Rezi Di merda Oh no Sì sì Edificare Sì Ciao ciao No cazzo Aia No mi salvo Mori mori Vaffanculo Vado Rezi che dove sta Vado Rezi Aiuto Oh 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 Ha ucciso tutti e due Che personale No io ho ucciso te e lui ho ucciso me Vabbè No via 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 Aia No Vai prenderla Vai prenderla Vai gioca con la Oh ma chi ho ucciso Chi ho ucciso io con quel fucil a pompa A me Aia Oh cazzo No questo l'odio Ma questo l'odio Oh che spara che spara Che sono queste cose Che cazzo fai bazook Aiuto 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 Dai bazook Che cazzo fai Ma hai vista quest'arma ieri Aiuto No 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 Mamma minchia calcio Ah Oddio Oddio Dove vado io Oddio Che nono Che cosa vuol dire Mori Levati Non so Non so Cati Cati Oddio Oddio Cati Cati No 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 Guarda la privi smerda che mi sei No l'ho sbagliato Sì Sono ancora vivi tutti giù Schifosi Sono morto Lasci Aspetta no Aspetta no Mamma Nel floor Non l'hai infilata Imparata con un muro Fa un culo Oh no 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 Ai via Mi sono suggerito per ucciderti Pasqua No No Sì Sì Quello salta con la testa Vai Vai Elevate Ma come? Come ha fatto? Cosa ha fatto? No Busk no Merda Sono un po' morto Non ci sono Busk Non ci sono Busk WII No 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 Oh mio dio Ma cos'è sta roba? Non muore No No Non si fa Non si fa Non si fa Non si fa Sei in cella Sei in cella Sei in cella Ammazzo Ammazzo Vai Vai Minchia Ma che basta? C'è morto lui per uccidere me No Dai vatti Aspetta che scende Brawan Brawan in scale Madonna Madonna Sai che scoppia Tutte e due giustamente Cambiamo No No Ragazzi Utilizzo Masse tastiera Secondo me è più facile Che facile Mirare Aia Muori Non sei mo- Com'è che non sei morto ancora? Tarantino levati comunque Muoio ora Aiuto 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 Oddio guardalo Con la doppietta in mano Madonna Muorevole No Eh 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 Autore dei sorrisi